2021-ӕм 2024-ӕм ахуыры азтӕн Цхинвалы бирӕпрофилон колледжы дарддӕр цӕуы паддзахадон хыгъдон аттестаци. Ацы азӕй уагъд цӕуынц демонстрацион экзамены хуызы. Сӕ куыстытӕ ӕдӕппӕтӕй хъуамӕ бахъахъхъӕной астӕуккаг профессионалон ахуырады уагдоны 10 хайады студенттӕ. Абон сӕ азы хыгъдон проекттӕ бавдыстой цалдӕр хайады студенттӕ, ӕфсӕнфыцджытӕ, автомеханиктӕ ӕмӕ хуыйджытӕ. Уыдон къамисы уӕнгтӕн равдыстой сӕ арӕхстдзинад равзаргӕ дӕсныйады ӕмӕ дзуаппытӕ лӕвӕрдтой фарстытӕн дӕр. Студенттӕн арфӕйы ныхӕстӕ загъта колледжы ахуыргӕнӕг, аттестацион къамисы уӕнг Къуылыхты Таймураз. Лӕппутӕ иу дӕр сӕрӕмонтӕ бирӕ кӕй равзӕрстат, уӕ сӕрды кӕсыс пӕззи нохӕм дӕсниад. Уӕ куыстытӕм иу дӕр косыстӕ мӕджы иу дӕр ртӕйаг кодмӕ иу дӕр сты сыппормӕ фонджда. Кӕдзӕнӕ ку кусатат фылдӕр райсыстут дӕсниад дӕр, фӕлтӕрджинад дӕр ӕмӕ жени. Мӕджы офтӕмӕй уӕхицӕн дӕр ном скӕнджыстут, мӕн бӕркаддӕр уыджи. Мӕн бонтысӕд. Абонӕн мах нӕ зӕрдӕ ис, цӕмӕй уӕ фидӕн, уӕ куысты фидӕн уа рӕсугъд ӕмӕ уӕхи фӕндиаг. Мӕ хорз специалист ин тӕккӕ арӕзтады къабазы зын ссарӕн у. Мӕ сымах та ӕвдисут уӕхицӕй, что уӕ фӕнды кусын, уымӕ мӕ ацы дӕсныйад зын дӕсныйад у. Стӕй нырыстогӕй зӕгъӕм вредный производство у. Ам куы сузын байдайа ӕфсӕйнаг, уӕдчы ӕвзӕргӕстӕй састан дӕр пайда кӕнын. Фӕлӕ равзӕрстат мӕнджы ӕнтыстытӕ суаййамонӕг. Къамисы уӕнгты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ ӕфсӕнфыцӕн хайады студенттӕ райстой уӕлдӕр ӕмӕ астӕуккаг нысӕнттӕ. Азы фӕуды хыгъдмӕ гӕсгӕ ахуыры рӕстӕджы хуыздӕр сӕхи цы студенттӕ равдыстой, уыдон хорзӕхджын ӕрцыдысты грамотатӕй. За отличное учебное и примерное поведение Габараев Куста Шамилевич. Показали себя с отличной стороны. И, естественно, примерное поведение тоже. Дирекция Цхинвальского многопрофильного колледжа награждает таких студентов грамотами. Итак, грамотой награждается выпускник второго курса отделения «Сварщик» за отличную учебу и примерное поведение Плиев Эдуард Тенгизович. Хыгъдон аттестацимӕ сӕхи лӕмбынӕг бацӕттӕ кодтой хуыйӕджы хайады студенттӕ дӕр. Фидӕны хуыйджытӕн ахуыры рӕстӕджы цы зонындзинӕдтӕ бантыст райсын, уыдон равдыстой абон ӕмӕ райгондӕй ныууагътой къамисы уӕнгты. Я в течение года преподавал им, и сегодня я нахожусь как преподаватель и как специалист, который будет это все оценивать. Если брать профессию портной, то если тебе она не нравится и ты не горишь этой работой, ты не придешь учиться на нее. И, как правило, приходящие студенты, которые здесь учатся, они как бы уже любят это занятие, они очень хорошо этому обучались, это им очень сильно нравится, и как бы я горжусь своими студентами. Аттестацион къамисы сконды сты профилон куыстуӕтты ӕмӕ дӕсныйӕдты минӕвӕрттӕ, колледжы ахуыргӕнджытӕ, афтӕ ма проектон куыстуӕтты къухдариуӕггӕнджытӕ ӕмӕ курсты куратортӕ дӕр. Тыбылты Эльвира, Остъаты Зауыр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон».